recule dans le talon. D'accord? Allez. Et tu gaines. Tu gaines et tu mets le poids dans le talon. Et tu bouges sur ton talon. Allez. Allez, tu t'énerves. Allez, tu t'énerves. Allez, allez, ton poids dedans là. Allez. Allez, ça tient. Ça tient, allez. Allez. Ça, tu sais faire, c'est une traction. Tu sais faire. Allez. C'est fini là. Allez. Allez les gars. Elle est bonne. Au-dessus encore. Oui, c'est bon. Voilà. C'est bon gars.